Cristo, Gesù, scusa Eh, sono fatti apposta Infatti, caragatola Cacchia Non devo dirti Ma gente purpa Adesso Bene lì, il po' ci protegge Sì, però magari è un po' più No, no, no No, no, no Bene lì, bene lì Bene lì, bene lì Pufa Cara Pufa Devi diventare preto, ce lo siamo Vila